ก็เพิ่งอาตมาก็เพิ่งบวชประมาณครึ่งปีตอนนี้เมื่อก่อนก็ติดตามพระอาจารย์เป็นลูกศิษย์มาเหมือนพี่เอกกับพี่จอมอย่างเงี้ยก็เดินตามไปด้วยแล้วฟังธรรมของพระอาจารย์ถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าสนใจธรรมะจริงๆแบบเหมือนกับเรียนจบพอดีเลยเรียนจบไฮสคูลพอดีเราก็คิดว่าก่อนที่จะเข้ามหาลัยเราก็มาบวชลองดูดิว่าชีวิตเป็นพระมันเป็นยังไงทำไมองค์นี้ต้องมาบวชด้วยทำไมพระอาจารย์ต้องมาบวชด้วยแล้วก็ทำเพื่อแม่ด้วยแม่ก็ถือศาสนาพุทธด้วย 6 months ago I decided to become a monk. Normally I'm from Germany and in the past I was like just the people who help Pachan like his students or someone else who come with him and help him by his work. So I also traveled with them, not like a monk, like a normal guy.And one point I decided to become monk because I wanted to see the different life of being a monk, to see why they become monk, why he become monk or why he decided to go this way. So also my mom is Buddhism, and in Buddhism they believe if the son become a monk, they get merit. Merit is บุญใช่ไหมครับ merit yeah.So I saw that my mom did a lot of good things for me. So I wanted to give her back in the best way I can. So I decided to become a monk. And I saw, like my master said, if you are a monk, it's very nice because you are not the one who takes, you are the one who gives others as best as you can. So that's what my master said, to share experiences and help others to overcome the suffering.ก็คือบวชมาก็รู้สึกว่ามันก็ได้ประสบการณ์ที่ดีแบบประสบการณ์ที่อยู่ในป่าด้วยจากคนที่ใช้ชีวิตแบบไฮโซสบายมีตังมีทุกอย่างครบชุดเลยมีเมียก็แต่ไม่เคยมีแฟนก็รู้สึกยังไม่มีทุกอย่างครบหลายอย่างครับซึ่งมันก็รู้สึกว่าถ้ามาบวชลองดูดิว่าชีวิตอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงว่าพระอาจารย์มันจะมีคำหนึ่งชีวิตไม่ได้มีด้านเดียวเราก็ดูว่าเราเกิดมาชีวิตเนี้ยแล้วเราดูดิว่าเราทำอะไรได้ในชีวิตเนี้ยซึ่งมาบวชเสร็จเราก็ไม่ได้นึกว่ามันจะได้สิ่งที่ให้ยังไม่ได้เคยคิดเลยว่าตอนที่เราบวชเรานึกว่าเราต้องได้บวชเพื่อได้แต่ถึงจุดหนึ่งมันก็เห็นว่าเราไม่ได้บวชเพื่อได้เราบวชเพื่อให้ยิ่งบวชแล้วให้คนอื่นให้เห็นว่าเขาออกจากความทุกข์ได้ช่วยเขามีวิธีออกจากความทุกข์ได้ยิ่งเป็นสิ่งใหญ่กับตัวเองยิ่งสวดมนต์ให้โยมฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เต็มใจที่จะให้นะเต็มใจที่ให้เราก็รู้สึกว่าคุณพระมันคุ้มมากเกิดมาชาติหนึ่งก็ไม่ได้เสียชีวิตในการเกิดไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วทำงานเสร็จไม่ได้ช่วยคนอื่นใช้แต่ชีวิตสำหรับตัวเองก็ไม่ใช่เราก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นพระมันช่วยได้เยอะซึ่งช่วยได้ตัวเองพ้นทุกข์ได้เท้าจริงๆด้วยตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อสิ่งนี้นะว่าไม่ได้เชื่อว่ามันทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆแต่ถ้าเราปฏิบัติเรามีกรรมฐานเราฝึกทุกวันอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเดียวมันก็จะเห็นเลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองถึงจุดหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยมีทุกข์เลยสันติภาพเกิดขึ้นเสร็จมันก็สบายทุกวันสบายเลยตอนแรกก็ทุกข์นะว่าฉันแค่มื้อเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันมื้อเดียวมีศีล227 ข้อทุกข์มากอยู่ในป่าเขาทุกข์เจอแต่งูเจอแต่ตะขาบอะไรก็ไม่รู้ว่าชีวิตนะแต่จุดหนึ่งมันก็เห็นว่าธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติของอย่างนั้นถ้าเราปรับตัวอยู่กับธรรมชาติได้ตัวเองก็จะเป็นธรรมชาติขึ้นถ้าเป็นธรรมชาติขึ้นก็จะไม่ค่อยมีกิเลสเข้ามาตัวกิเลสก็จะน้อยลงสบายขึ้นในชีวิตถ้าเราทุกข์เราทุกข์ว่าเรามีกิเลสเยอะ That was a long story. I tried to translate all that what I said.
It's about I said I have everything in my life. Then my master said, "Do you have a wife?" I said, "No, this is not that, but I mean I have everything I needed in my life." สามีมีหรือยัง No, he said, "Do you have a boyfriend?" He's sometimes joking. ยังมีภรรยาแต่จะมีสามีแล้วยังไม่ So what I want to say is, แต่ไม่ได้นะคนฟังเขารู้สึก yeah, ในบ้านขับ I am a good family. I have everything I needed, like car, like a big house, like money I need. So I thought about what happens if I die tomorrow. Just using life like this, just want to have all the time, never give others back. It feels like it's not peacefulness in my mind. But at one point when I become a monk, I saw many good things. At first it was very, I feel desperate, really. I feel bad because it was in the jungle. It was where many snakes are and many scorpions was. And there are many precepts. Monk has 227 precepts. Like you would have only one timeบอกเขาหน่อยก็ได้ lunch or นอน something. เท่าไหร่ตื่นเท่าไหร่บอก And get sleeping at 10 p.m. and get up at 1:30 a.m. That means only 3.5 hours sleep. And I'm a person who sleeps a lot in the past, like 10, 11, 12 hours always. But at first I was very feeling bad and I feel wow, it's very exhausting for someone who never did like this before. But at one point I saw how to overcome my bad feelings, how to overcome my sufferings because of in Thai it is called Kamatan. This is the way of practicing Buddhism to get your peacefulness inside, like meditating, like walking meditation, for example. And if you are with the nature the whole time and alone, you see many things inside yourself, like the pain you feel, like the missing your family, everything comes, like scared because of wild animals or something like that. And but at one point I saw nature is nature, and before we built this up, there was nature, and if we go to nature, we don't need nothing. We don't need something. You know what I mean? You are there, yeah. You are there, and then you see a life where you don't need money, where you don't need the work or something like that. Because we need something that makes us suffering. Sometimes we want to be rich, we want to have girlfriend, we want to have this and that, this and that, this and that. But if you are in the nature, you see nature makes you natural. And at one point you overcome your sufferings more than if you are normal. Hard to translate when you understand what I mean. Yeah, it's good. I feel it very good. I understand also why my master become a monk. เมื่อก่อนเนี่ยทุกข์ง่ายหรือทุกข์ยากเลยก่อนทุกข์ง่ายใช่ไหมทุกข์ง่ายเนาะเมื่อก่อนสิวขึ้นนี่เป็นไงสิวขึ้น He said in the past I always suffer or many times suffer, and now he said, "What's about your pimples? Do you suffer about your pimples?" Yeah, it's a funny thing, but a good meaning. Do you? At one point you understand something, like this is only for a short period of time, Yeah. maybe 30, 40, 50, 60 years or something like that. And why do you suffer because of these pimples? Because you don't look good, or because it feels like pain? Nah? But if you train this, you see two things. At first, if you don't train, mind and body are one thing. But if you train it, you see that mind and body, there are two different things. At one point, you understand, oh, that's just the body. It's just a car. Yeah, it's just a car or something like that. And you can go out and just see how your body suffer. But you don't suffer inside, in your heart or in your mind. Mind understand what body feels. And at one point, if you die, I think everyone suffer a lot. But the best way for myself was to
go to Buddhism and to teach yourself how to overcome the sufferings of your body, of your thoughts, and etc. That's why I become monk and go on for many time. ลองเล่าเมื่อก่อนเราคล้ายๆว่าเราเคยขาดสตินะเราก็เคยทำผิดพลาดมาเพราะเราไม่เคยรู้ไม่เคยศึกษาแต่ตอนหลังเราก็เห็นว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะเราขาดสติเราจึงทำอย่างนั้นวิธีที่ป้องกันที่จะไม่ให้เราทำอย่างนั้นปุ๊บเราก็ต้องมีสติจู่ๆจะมีมันก็มีน้อยอยู่ก็ต้องมาฝึกตอนนี้ก็เลยเห็นชัดตอนที่ทำผิดพลาดกับพ่อเนาะยกตัวอย่างว่าสิ่งที่ทำผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะมันขาดอะไรจึงทำอย่างนั้นทุกคนถ้าขาดตัวนี้ต้องทำอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยก็คือทำผิดทำพลาดแล้วก็มาทุกข์ใจเสียใจอะไรสุดท้ายคือแก้ปัญหาไม่ตกก็ไม่ได้มาสาวเห็นว่าเป็นเพราะอะไรจึงทำอย่างนั้นสมมติว่าขาดสติเรามีขนาดไหนทุกคนมีแต่มันมีขนาดไหนถ้าอยากมีให้มากก็ต้องมาฝึกแค่นี้เราก็เป็นตัวอย่างในการที่จะมาฝึกแล้วก็เห็นชัดเนี่ยนิมนต์ต่อภาษาอังกฤษไปเลยสติคือ conscious ใช่ไหม conscious ไม่ใช่เลยก็ได้I had one day I want to tell you my bad stories but because it is bad it is a good thing to tell so when I was 13 I think 12 or 13 I had a conflict with my father he's a guy who is very if you don't make something like he wants he will be aggressive or something like that and I helped him to work in a restaurant because my family has a restaurant but all the workers went to Thailand because they had like vacation or something like that so I had to help him in this moment and I worked bad because I was small guy and never had experience in restaurant or something like that so at one point he said you are very bad in working and then I said why do you have to say something like that I help you as best as I can so, but at one point he said why do you talk that bad to your father or something like that and he was aggressive and put me on like here and at this point I lost my conscience like I was aggressive because he did something bad to me so I like it was like defending yourself because you feel pain in this moment so I like attacked him in this moment but at this moment I felt very bad because I ran away from home 1-2 days and I always saw this picture how could you make something like that to your father but because of you don't have conscience at this moment something like this can happen or something like this could happen but everyone is different with me it was like the anger comes out and you cannot control yourself someone else is like maybe you speak bad to other people or something like that so I saw the best way to get more conscious is to control yourself by meditating on to see your mind what happens inside your mind if you never train this something like that can happen more times than before but if you train the best way for yourself I don't know maybe you're not for meditating maybe you are for walking or something like that something that makes you train your consciousness then you can see that helps really in normal life daily life also การดูลมก็ไม่ต้องใช้คำอานาปานสติก็ได้มันเป็นคำที่เขาตั้งมาให้เฉยเพื่อให้เราเข้าใจแต่ตามจริงแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากเลยดูลมไปเลยต้องพูดอะไรมากเพราะยิ่งพูดไปเยอะยิ่งอาตมาพูดไปเยอะมันจะยิ่งปรุงแต่งเลยอะเปรียบเทียบเช่นเราไม่เคยชิมรสชาติเค็มหรือเปรี้ยวอาตมาก็เล่าให้ฟังทั้งวันได้ว่าอาตมาเคยชิมแล้วอะชิมไปเสร็จโยมก็อ๋ออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอเค็มมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอแต่ไม่เคยชิมเองอะมันก็จะรู้ได้ไงมันจะไม่รู้จริงๆหรอกมันก็ปรุงแต่งอยู่อะปรุงแต่งว่าประมาณอย่างเงี้ยแต่เนี่ยแหละการดูลมมันมีประโยชน์มหาศาลเลยสุดยอดเลยพันล้านเนี่ยแหละเยอะกว่าล้านยูโรเยอะกว่า10 ล้านยูโรเยอะกว่าเท่าไหร่ก็ได้ว่ามันใช้ได้ถึงวันสุดท้ายถ้าเราตายไปเราจะมีอะไรเรามีแต่เตียงแล้วเรามีลมหายใจของเราตัวเองบางคนอาจจะไม่มีลมหายใจแต่ส่วนมากคนก็จะมีลมหายใจสุดท้ายประกอบซึ่งถ้าเรามีลมหายใจเราก็ให้ลมหายใจเป็นเพื่อนเราถึงนาทีสุดท้ายได้แล้วทำให้เราเกิดสันติภาพได้
ยิ่งดูกับอยู่กับลมอ่ะยิ่งเป็นสิ่งหนึ่งกับลมได้เลยซึ่งความคิดที่เกิดขึ้นความปวดที่เกิดขึ้นมันก็จะทำเราไม่ได้แล้วมันเหมือนกับตัดได้เลยอ่ะเหมือนที่อาตมาบอกว่าจะใจกับกายมันจะสองอย่างเลยกายกับบอดี้คนละอย่างเลยลมมันก็อยู่กับเราตลอดแล้วตอนนี้ดูลมหรือเปล่าเนี่ยคือว่ามันดูฟัง เนี่ยดูลมได้สัก1-2 ครั้งวันละทำไปอย่างนี้นิดไม่ต้องไปบังคับมันมากมายหรอกทำไปเป็นให้มันเป็นกุศลก่อนนะเป็นความรู้สึกที่ดีก่อนนะทำไปเรื่อยๆมันก็จะชินกับสิ่งนี้ยิ่งทำไปเรื่อยๆยิ่งเห็นลมทุกวันเลยก่อนนอนก็เห็นลมไปไหนก็เห็นลมอยู่กับลมถึงจุดหนึ่งมันก็จะฝึกแบบแข็งแกร่งเลยกำลังก็จะพอที่จะตัดปัญหาอะไรออกทันทีได้เลยทะเลาะกับใครเสร็จบางครั้งมันก็จะซัดอย่างเดียวเลยใช่ไหมซัดด่าเขาอย่างเดียวแต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับลมตอนนั้นเราก็ไม่ได้ปรุงแต่งเราไม่ได้ด่าเขาต่อมันก็อยู่กับลมแล้วทำให้เราคลามดาวน์ทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนหายได้เลยเนี่ยฝากไว้สิ่งหนึ่งนะอานาปานสติดูลมOkay, I gave them like the best thing for myself I learned in this 6 months. I said it is to see your own breathing, to have Dhamma in your breathing. But I said I don't want to say too much because if I say, because I train this, I know how. Yeah. If I say too much, you just think about it, but you never try to taste this. Like you never taste the spicy or a sour taste. Nah? I say how it. I tried it and I said it's like this, but you never try, so you never know. You just think about it and just okay, it's maybe like this. But if you try and train it or practice it, you will see it from yourself, and then you see, oh, sour is like this, or spicy is like this. The taste. And I said you have breathing every day, every time. If you don't breathe now, you will be dying. So if you just came back to your breathing, sometimes it helps you in many situations. Sometimes I say something bad to you, you have bad hair, you look shit or something like that, for example. Sometimes you cannot control yourself. At this moment you say, and you're a little guy, you cannot say something like this to me. But at this moment, if you come back to your breathing, it makes you calm down, and don't make you think too much about the thing. And you go down and back, and it makes you more peaceful in your mind. Also, you can use this until your last second before you die. The most of the people have only a bed and lay down there in the bed and have nothing, only the breathing. ลองเริ่มต้นนะ That felt good. So that is the best example. If someone would not train this, you maybe would be angry at this moment, and you can see it on the face of the other. Why you make something like that to me or something like that? You know what I mean? But if you train this, you see it's just the body. If you make it again, if you hurt him, it won't be better at this moment. It's only you that assigns meaning to that, because that was love, and there's no aggression in that slap at all, right? Yeah. It felt good. Yeah, it felt good. It felt good. But you can use it in situation where you think it's not love. It's not. Someone wants to hurt you. It's not an example. For example, if you go outside and you have a problem with someone, เปลี่ยนที่นั่ง change something. ชีวิตมีด้านเดียว That's the reason why I train this also, because if someone hurts you, you want to hurt him because you don't feel good at this moment. But if you ask yourself, did it really help in this situation? No. If he do it, let him do, and then you finish. The bad karma you did, maybe it was in the last life, or maybe you said something bad to him or something. You know what I mean? I'm sorry because my English is not so good. Pretty good. It's really good. Yeah. It's okay, no? But you understand what I mean. So
what I wanted to say, this is in Dhamma, it is called anapanasati. Anapanasati is the way of looking in your breathing. But I said you don't need to know this word because it's just a word who someone bring it up to understand. But if you really train for yourself, just 1-2 times a day, it makes you come back to breathing automatically because you train. That one day it will help you maybe. It's really good, I think. It's like the last moment you die, you're not calm down at this moment. I think everyone hurt and everyone want to come up out of this pain. But everyone has to stand for this pain and accept it because you cannot run away from your pain or from the hurt you got from at this moment. So the best way I saw is to see your breathing because breathing is the last thing you have in this moment. คือเดี๋ยวมันก็ได้เห็นตัวอย่างของการดูลมถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราก็จะตอบสนองทันทีใช่ไหมแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยลมเนี่ยมันไม่มีคนไม่มีใครทำให้มันว่างจากกิเลสว่างจากอารมณ์พอมาอยู่กับลมก็ว่างจากอารมณ์เมื่อว่างจากอารมณ์แล้วอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะไปกระทำต่อเขาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่กระทำกันแบบเป็นสิ่งที่สมควรที่เลยไปถามคุณมาตบผมทำไมผมเป็นอะไรหรือก็ชี้แจงมาก็คือยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอารมณ์มันดับไปเพราะเราอยู่กับลมแต่ถ้าไม่มีการดูแบบนี้เลยเนี่ยเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอารมณ์ติดไปด้วยแบบปฏิเสธไม่ได้ทุกการกระทำเนี่ยว่ากันว่าจะมีอารมณ์ปนไปตลอดเลยปนไม่ได้อารมณ์ปนไม่ได้อารมณ์จะมากจะน้อยแล้วแต่ดีกรีความเข้มข้นบางทีอาจจะน้อยเบาบางจนรู้สึกว่าไม่มีอารมณ์ประกอบแต่จริงๆแล้วมีถ้าไม่มีกรรมฐานถ้าไม่เป็นกรรมฐานจะมีอารมณ์ปนเสมอส่วนอาจจะ 0.5% 0.1 หรือว่า 20-30 แล้วแต่ความเข้มข้นส่วนการดูลมเนี่ยมันเป็นปราศจากอารมณ์โดยสิ้นเชิงเป็นความว่างจากอารมณ์เดินเข้าไปมาตบผมทำไมไม่ได้หรือนับผิดอะไรเนี่ยแต่ว่างนะแล้วก็ชี้แจงไปการที่ไม่มีอารมณ์แบบนี้ไม่เป็นกรรมไม่เป็นกรรมเป็นธรรมเล่าต่อ My master said like if someone slaps you at this moment you have like a bad feeling inside or something comes inside like maybe 10 degree 20 degree it's hot inside it feels not good and you maybe ask him why do you do this but with the bad feeling inside, you know what I mean? But if you train is looking into your breathing, in this moment you ask him, but with a free mind, why do you do this? Did it help for you or something like that with an easy, calm down mind in this moment? So he said this is one of the good things of looking to breathings or train Dhamma. ประมาณนี้แหละคุยภาษาไทยกับโยมหน่อยเดี๋ยวเราคุยอะไรก็ได้ถามใครที่มันได้มาคนแรกเลยเจอญาติโยมเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเจ้าของร้านเปิดร้านเนี่ยอนุโมทนาให้กับเจ้าของร้านของเราอะไรนะสาธุเอาทุกคนเลยดีค่ะดีเอาสาธุก็อนุโมทนาด้วยนะโยมที่เปิดร้านนวดแล้วเป็นเจ้าของนะใช่ไหมเป็นกับเพื่อนค่ะโอเคครับก็สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งยิ่งใหญ่เลยครับเป็นคนที่เปิดร้านนวดแล้วนวดคนอื่นนะแต่เราต้องนวดแบบช่วยคนอื่นจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเรานวดเพื่อเราได้อยากได้ตังค์ถ้าเราทำอย่างเงี้ยไม่ต้องถามเลยว่าคนจะมาเยอะไหมหรือไม่มาเยอะเพราะยิ่งช่วยคนอื่นหายปวดนะยิ่งเราก็ยิ่งได้บุญยิ่งช่วยคนอื่นได้แล้วเราจะมีความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างในจิตใจเราซึ่งเปิดร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่ทำอาหารเพื่ออยากได้ตังค์เราทำอาหารเพื่อเลี้ยงคนอื่นให้มีความสุขในการฉันอาหารกินอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยการนวดก็เหมือนกันตั้งจิตไว้อย่างเงี้ยนะช่วยคนอื่นหายปวดไม่ใช่ไปนวดเขาโดยโทสะด้วยไม่ชอบคนนี้ชอบคนอื่นกำลังทำตามอยู่ค่ะตัวนี้น่าแปลนะบิดตัวนี้น่าแปลภาษาอังกฤษกำลังทำตามอยู่ค่ะน่าแปลลองพูดภาษาอังกฤษใช่เลยค่ะกดเอา My master said say something to the owner or the people who opens the massage lounge so I said it's a good thing to open a massage lounge but if you do something you don't
do it like you want something. Don't do it like this. See this that is a good opportunity to help others. Like if someone feels like pain or something, massage them like a good feeling and to help them overcome their suffering or overcome their bad feelings in the body. If you do it like that, you don't have to ask if many people come or not. They will be here. Yeah, they feel it also. If you just want to massage them because you want the money, the feeling inside, the feeling if you massage someone, this is not the feeling you get. It's the same like open a restaurant. You open a restaurant because you want to give someone happiness in having some food, having something like that. But if you make food without having a heart inside to help others, to make them happy, I don't think that many people come to this shop or to this restaurant.